And healthcare delivery for inside obodo Naija don dey face ogbonge challenge to take achieve universal health coverage. And while ogbonge progress dey shele for the first two decades after the country independence for 1960, the economic downturn e don result from the drop of oil price, for wey obodo Naija don dey depend on to take lead series of twists plus turns for inside the health sector. Health policies dem dey come sharply dey influenced by external forces, and the adoption of the structural adjustment program, and wey dey signaled to take shift from a ogbonge welfare scheme to the introduce of a user fee and the resultant proliferate for private healthcare provide. And to help us understand this matter well well na Doctor Wale Oyebanji, wey be medical practitioner inside obodo United Kingdom. Doctor Wale, we dey hail you this evening. I dey hail you, my sister. How you doing now? I full ground, and thank you say you join us inside ogbonge news for inside Plus TV this kajad day. And wetin be your assessment of obodo Naija health sector, especially inside this COVID-19 period? Yeah, thank you, my sister. First of all, I no dey United Kingdom, na US I dey. Sorry, obodo US. Not currently practicing in though, but being part of a major force in the healthcare space, pretty much, from the pharmaceutical end. To your question about, say, wetin I think about our healthcare system for Nigeria, I think say that question is very obvious, right? So we dey see the result. Just show us, say, you know, they say the way you take lay your bed, na you go take lie on top am, right? So we don see the kind effects wey this coronavirus don come expose our healthcare system. Wey be say politicians don begin see am. I hear say the last one wey I hear na with the SGF bin talk say e no know say the situation bad like this for the healthcare sector. So we sef don see am. The card dey open for everybody. Make dem take judge the matter. Say na, I dey talk am, fowl yansh don open. Make all of us come see wetin dey happen for this case. Whether we dey get the capacity to take handle the situation. You see the kind drama wey be dey happen for Kano, for example, wey people just dey kpai anyhow and all of that. You see say, I mean, Lagos State today dey try. Dey try curtail their thing. But of which they come dey realize say, man, we no fit handle this thing by ourselves alone o. We gotta begin involve the private sector for the matter. Na why they just release recently say they create some science center where people fit go do test. Just to say they go get the same form of, you know, to reduce the burden wey dey overwhelm the government facilities as well. So if you go clean out, if you go all those places, go do your test, join for the same matter. So clearly, this whole coronavirus period don show us the kind issues wey we dey deal with in terms of personnel, in terms of, you know, the facility, in terms of everything wey suppose dey, wey government suppose put in place for healthcare system. We no fit blame government fully, because if you think am, for the budget wey government get for healthcare sector, wey they dey even still try dey cut out of am, a large percentage of that budget they dey use am dey pay personnel salary. How much they wan even use come take dey fix up this healthcare facility? But I be like say this kind situation don show in eye, teach all of us lesson. Make people begin rethink. Come go back, come dey re-strategize. Say, na like this we go dey dey. How can we make this thing even better for You know, that kind of thing. And so, Doctor Walera, e dey pain me say, because I know you when you been there inside obodo Naija, dey do many, many goodness inside gynecology sector. And but now when you don dey this side, and Naija health insurance, you no dey really try at all. So how you think say we fit tap into the way e dey happen inside obodo USA and obodo UK? So for the health insurance thing, it's na very, very terrible situation and very delicate at the same time. I know say we dey try. I mean, we don get independence for how many years now, but I think the last time, e be like say at least na about 7% of our population na im get health insurance. Of which say the majority of am still based on people wey dey get work for government, wey government dey provide the national health insurance scheme for. Yeah, true. And then you get some kind of private sectors too. You don dey see the likes of all these new health insurance company wey people wey dey work for private sector don dey covered, dey get health insurance for them. But e be like say we still get very long way to go. I'm very excited say Lagos State government sef don dey enter this matter, dey look into creating like a compulsory health insurance program wey be say all the citizens or the people wey dey live, the residents for Lagos State sef go fit dey participate for this matter. Because at the end of the day, na wetin we fit use take dey sustain our healthcare system or help our people. You know, at the end of the day, make we go guarantee say people go get at least basic healthcare coverage when they get some kind issue or kind emergency wey they no fit afford. Remind me of one guy wey be like say na my organizer that year for Nigeria. Wey tell me say, why e pain me when he tell me the story. I say, wetin happen? He say the woman get wetin they call ectopic pregnancy. Come carry am go hospital. They tell am say the surgery wey he go need and all of that, make him first go pay deposit of 300,000. The guy say he no get the money, he gats dey hustle, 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 hustle. Say by the time e even fit raise 150, the woman don kpai for inside hospital. If to say e get that kind health insurance, that kind woman no suppose kpai. If health insurance dey, at least wey dey even cover, if no dey cover only all pregnant women, dey cover children under 5. We go fit reduce our maternal mortality and infant mortality as a result of that. So na this kind thing dey teach us lessons, right? Say we get a long way to go, but we still fit do am even better. Okay. You know, for our own system. Based on this matter now, as you take talk am say we go still fit do am even better. We dey hear say Naija doctors, na im make 75% of doctors wey dey inside obodo US. And me, I don already see these oyibo doctors and they celebrate you well, well. As in, e mean say you dey do better thing there wey make dem dey celebrate you. So how you take see this brain drain and how you feel say this matter fit help? I mean, so that we go fit range everything to take help our health sector inside here with these good hands wey dey leave. I don't know where you first see the statistic of 75%, but we assume say now the general norm and general gist say, you know, Nigerian doctors anywhere wey dem dey, they dey well celebrated. And a lot of Nigerian doctors, they comot Naija, they move out. Everybody dey find better ground, basically. And then if you dey system wey no appreciate you, wey dey stress you, you no get the right equipment, you no get the right facility. In fact, nowadays, from young doctors wey don dey like their final year, they don dey write the exams, PLAB if they wan go UK or USMLE if they wan go US, right? Because they don get the mindset say this country no fit help. You understand? I fit tell you a little bit about my own story too. For example, I go medical school for Caribbean island, yeah? Come back Nigeria, write the exam, practice, say, "Man, I wan die here. Na my country be this. We gats help, we gats reform and everything." Later, at some point, I be dey work for Lagos State Primary Healthcare Center, the one wey dey Ikoyi, right? And then I be dey live for Parkview Estate for Ikoyi. So it was very easy commute, like 5 minutes drive, I don reach work. You get access to your patients. You just dey happy say you dey work, you dey give back for your society and all of that. And one day I be go one weekend, one of my friends be dey do wedding for here, for Atlanta. I come go, come come back. As I come back Monday morning, I get one letter say they don move me from there, go Ikosi Ejere for wey na between Epe and Ikorodu all the way. So I dey ginger, say, "Wetin happen now? Why una go do this kind thing?" Make I even drive from my house go that place na like almost 2 hours, right? So how I wan take dey even reach work early enough to attend patients and all of that? You get doctors wey dey live around that area wey you for fit put around that side, you no go gree. So na that kind frustration dey wey people go just say, "How much be the salary wey you wan kill yourself on top?" Wey if at that time you dey convert am to dollars, when dollar na to 500, you go don look am say your colleagues wey dey the other countries of the world, nobody dey stress them like that. They dey pay them well. You still dey here, say make you help, make you give back, but they dey frustrate you. So if we get government wey no dey appreciate the personnel wey dem get, they no dey take care of the doctors well, pay good salaries, they no dey provide right care facilities, na why you go still dey always get this kind of issue wey be say Nigerian doctors go just reason say, "Na here they go train us for here, but we go go there, go dey do the work." You understand? Because that's where they go appreciate us more. Be that. But I think say if we look inwardly, we sef fit be the solution to our own problem. So I feel say government no fit do am alone. Like I don talk am before, say if you think about the budget wey dey for healthcare and the amount of money wey government dey spend on top salaries, it means say we gats dey re-strategize. We gats dey think about how all those hospitals dey sustain themselves. Go dey pay their own doctor salary by themselves. Make government fit dey use that money dey do other things. Say dey help dey reform the sector. Doctor Waleria. You understand wetin I dey try talk? Doctor Waleria, as you talk am, you finish work. And this one don make me understand say we get to call you back and to give you ogbonge time, enough time to give us ogbonge informate as e take dey your body, to informate us. Thank you so much, inside Obodo US, and make you get ogbonge day. Thank you, I appreciate it. Thank you so much.